We a paradise, man, yuh call it name di Trinity. And di fasting wi deh pon here. Good morning, good afternoon, good evening. That's a bit funny a while ago because right now mi nuh deh a England. Yes, mi deh Jamaica, and as you can see, the sun is nice and bright outside. I'm telling you, man, this is the yard that I grew up in, you know, in Jamaica. And it just bring back memories, you know? Yeah, place where we grew up. See it there? Like this, man. All the green tree. Like Jamaica wi deh, you know. Yeah, man. Breadfruit. Apple tree, breadfruit tree, lime, sweet salt, pawpaw, banana, everything. Ah, coconut over there, so. Come and drink one. Yeah, man. So, this morning wi wake up, you know, and I say, yo, wi nah itch, wi just do video. But this morning, mi a go inna di kitchen now. Mi a go in there still, but on a different motive. I drink porridge. You understand? So, yeah, so people, my brother is here, my big brother. Yeah, man, the first man from my mother. Yeah, man. Rico Blade. Yeah, man, Rico Blade inna di place, inna di kitchen. Yeah, man, so him a go do some authentic Jamaican, you know, porridge, you know. You guys see I done triple blend porridge before, but this morning we're gonna do a similar thing, but probably a what? Four blend? Yeah. Yeah, man. Banana, plantain. So we're gonna do plantain with cornmeal. We call it one of the Trinity, you know? And then some carrot in it. So we're gonna make my big brother tell them what I want. Rico Blade, see me? Top chef inna di place. Yeah, man, people, as you can see it, you know, mi a give a porridge this, man, yuh call it name di Trinity. The Trinity, yeah? Yeah, man, carrot, plantain, and cornmeal. Yeah, man. Coconut and thing like that, okay? Yeah, man, so we a go take unu and show unu step by step and stage by stage how this porridge create, you know, the Trinity. Yeah. Yeah, man. So, let me take unu inna di kitchen and see what go on. As you can see, my sister over there, so I sweep up yard. Yeah, man, I'm looking here, see me? Yeah, man, a Jamaica, mi a tell yuh seh di place hot already, man, just like. So, watch mi now. Yeah, man, so we gone inna di kitchen now, you know? It's a full look, oh. Department. Welcome to the crib. Kitchen. So, di kitchen there, so. So we have start with now. Some coconuts, you know? So. Blend up some dreadnoughts. So Rasta Blade, Rico Blade a go. Rasta Blade. Rico Blade a go blend up some coconut right now. Yeah. So we nah use no cow milk, no preservative milk. Natural thing we a use. Now we a Jamaican, so a pure natural thing we have to use. Yeah, man. Right? A so it go? Yeah, and like we a England. And watch out, di water we a start boil with di cinnamon and something already. Yeah. Yeah, man. Yeah. You know seh cinnamon flavor up di pot. So let's start there. All right, watch Rasta now. Yeah. Enter. But Rasta, blaze now. Is it now, right? Is it? Yeah, plug it. Oh, yeah, yeah, man. See that right now. Yo, this nigga style, man, my brother. Oh, see that? Yeah, man, yeah. Ingredients prepared. Go into the pot, right? And well washed already. So you know you have to just squeeze. And coconut milk. Go into the boiling pot with cinnamon and everything. Like that. So in the meanwhile, milk is being extracted. We're going to mix up the caramel and whatever. You understand? Wash up, you see, huh? Yeah. You're the washerman today, you know. You're the washerman today? Yeah, yeah, wash up, you know. And you're the assistant. So mi here, sir. Just out the strainer. Yeah, man, I can say you some. Mi love dem callaloo here, look here. Mi never get dem fresh callaloo here, you know. So later, man. Right from the garden, man. What is? Later, man. All right. So later, man, we gonna do a callaloo and something. Yeah, man. I want to say the callaloo fresh here, you know, like dem cut the callaloo and put it in a bucket with water. Water in there. Yeah. Yeah, man, actually, the callaloo look like that grow. It's still fresh. Yeah, man, I know how long that did there. Wait, man, 2 days. 2 days? Yeah. Watch out, people. 2 days the callaloo deh, and it come like seh it fresh to yuh, in a bucket of water. Yes. Oh, yeah, man, we have been prepare these carrots and these plantain to blend. As you can see now, that part we call it the Trinity. Good and healthy, keep you fit. Yuh seh good fi dem man dem too. Yeah. Weh do damage. Belly full all day, yuh know, let yuh do a lot of damage, yuh know. Yeah, man, fasting wi deh pon, yeah? Yeah, want some fast porridge. Yeah, some fast porridge, yuh know. Fast Trinity. All the while mi a tell people seh mi use carrot a mek porridge. Dem a seh, "Hey, dem never see carrot mek porridge." Yeah, man, see it deh now. Yeah. Unu almost see it, but yuh can do so-so carrot a mek porridge. Yeah. And the carrot a proper carrot, an organic carrot. So when deh Jamaica, everybody strong and look fresh. Yeah, chef is very skilled on the knife as well, yuh know. Yeah, mi nuh know. This time, yuh know, a dem man hand on the cutting board, yuh know. Yeah, man, yeah. So we do it natural, yuh know? Inna my kitchen, we have cutting board, a cham, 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 but yeah. A man just use him finger and just whoop, whoop, whoop. That's good old country way, yuh know? Yes, brother, yuh can set a little water in that one for me. Eh? Yuh can set a little water in the blender meanwhile. The time. Alright, a first time mi been hard round the kitchen, seh, brother. Normally, mi a hard people round the kitchen. Oh, this man, no man, a hard round the kitchen. Work with chef in the kitchen this morning, alright, chef and chef alongside. Yeah, man, Rico Blaze in the kitchen. Yeah, man. Create a little damage, yuh know. Yeah, man, yuh can check out Rico Blaze pon Facebook too. Yeah, man. And yuh have an Instagram too, yuh know. Yeah, man. Actually. Rico Blaze soon start post up bare natural thing pon Instagram and Facebook. Him nuh have no YouTube channel yet still, but yeah. Soon him probably have a YouTube channel a come. Come on, in Jamaica, the place really hot, yuh know. The money hot, man. I tell yuh seh, people. Yuh know? Now watch out now, we have breadfruit roast already, yuh know. Yeah. For the ackee, for the callaloo, yuh know. Yeah, man, we have roast breadfruit, look more for the We have some roast one already. Steam green. Yeah, man, we want the porridge well rich and nice now, so we can put a couple of plantain. Alright. Think that amount of blend is good enough for the carrot. Right, we're gonna put the plantain as well in it and blend again. Right, I think I need a little bit more water for it. So water at your service. Yes, sir. Think we have to go more water now. What water? Yeah. Hey, some of dem coconut trash, dem nice, yuh gonna porridge too, yuh know. Yeah, yeah, a little bit. Blend, yuh know. A little blend with this in it as well, yuh know. Yeah, with the water and the take a trash from it. In Jamaica, yuh have to eat some of the coconut trash as well. Coconut in the drink. Yeah, man, nah, man, we just eat some trash with some sugar. Yeah, man. Good cleanser for your bowel and for your diet, yuh know. Yes, we're gonna blend again. Yeah. What water it look like? A little bit more water. There we go. Mix this. So, throw water pon it, yeah? Yeah, put water in the cornmeal. Give it a good mix. You need some more water. That's good enough. You have to mix this cornmeal properly because the making this porridge, it's important to mix it up very well, yuh know. So otherwise it's gonna be lumpy on you. And dem seh it's not a good porridge maker. More water with it. Prepare it and put it in this pot. Have coconut water boiling with cinnamon and everything. Some more of this water in the mixture. Properly and mix kitchen while they're pouring into the pot because you know what that means. So yuh nuh waan try di cornmeal first? Yeah. That's longer to boil than the other things then. Okay. A whole pot porridge dat already, yuh know. Whole family sizes, yuh know. A drink porridge all day. All day. Think I have a little too much meal in this one, yuh know. Alright, I'm gonna pour a little of this mixture in it as well, yuh know. Real nice, thick and groovy blend, yuh know. Color and everything. Yeah, man, a orange porridge. Attractive. Yeah, man, so yuh have to have some hot water over here as well in the kettle. That means if it get too very thick on you, you can do it like that, right? You have to be careful how much cornmeal you put in the porridge, you know, because it can get real thick on you, you know. Yeah. So if you want a real smooth blend, you have to use lesser cornmeal. Less the cornmeal, right? This is the Trinity. Well, mi never hear that, mi never hear that name of porridge yet, brother. What yuh do? Rich, man. Some people nuh can chat the Trinity porridge. Yeah, man. Father, the Son and the Holy Spirit. Yeah, man. So yuh suppose have one in line of Judah too. Yeah, man. Next on screen, you know? Yeah. Yeah, yuh must have one in line of Judah. That's it. Yeah, man. So it's one of the Trinity. Keep on stirring porridge, you know, that's the thing about porridge. Have to keep on stirring. Yeah, man, that is the Trinity porridge. Nice flavored cinnamon leaf in your porridge. People, we back again, Cook and Inspire in the kitchen with Rico Blade. Yeah, man, and Roti Caulfield. Yeah, man, we deh, you know, we deh live, live and living, colour inna Jamaica, yeah. Yeah, man. You know, in the mama kitchen. You know, mama nuh deh at the moment, but right in the mama big kitchen. We deh. Yeah, man, family kitchen. That's how we grow up. Right in the mama big kitchen. As a youth, so, yeah, man. But watch out now. Rico Blade start the porridge, you know. And then all of a sudden him run gone leave the porridge and cut up callaloo over deh so. So we a do porridge and him a prepare lunch already. And breakfast just a done cooking. So people, yuh see mi a talk about cooking inna the family. People dem love cook. Yuh think we love cook? Yeah. And that the man dem love cook. Yeah, flashlight. Yeah, man, so see Rico Blade over deh so deh. A cut up the callaloo dem fi lunch. Yuh see mi a seh? Yeah, man, show Rico Blade face, man, the girl dem. Yeah, man, exactly, man. Yeah, man, let dem have the greens too. Yeah, man, I see, I see. Yeah, man, Rico Blade. Yeah, yeah, see dem man, the locks dem long. Yeah, man. Yeah, man, that's it. A go it deh, yuh know. See, it's a real thing, I say. Yeah, man. You walk for the rest. Yeah. Yeah, man, real man, you know. Yeah, man, a go it deh, man. Yeah, man, I see Roti the Caulfield over deh so deh, yuh know. Yo, man, a Roti vibes. A tea mi a go drink right about now. Right about now, brother, you know. Yeah, so, we deh so over here, so. The thing set up, man. I try to start up the porridge, the Rico Blade start already. Yeah. So at the moment, just like give 5 more minutes on the stove and then you just sweeten it up and make it see what go on. Yeah, man, natural herbs from the garden, man. This is a blend of cinnamon. Cinnamon, and they have what, they have this herbs they call duppy gun. Great herbs, man. From when I was a kid, drinking these herbs, man. Good for your immune system, you know. Your resistance strong against a lot of things. Especially in this corona time and calamity, you know. Yeah, cinnamon good for gas and all those things, you know. It's a good blend as well, you know. Flavorful. Yeah, man, the calamity just keep it cool and do other things, you know. So like when mi hot now, like when mi hot now in Jamaica, I go drink some like calamint, yeah, man. Calamint. Yeah, man. Calamint. Calamint. Oh, see. Calamint. Alright, mi a go drink some now and see what go on. Yeah, man. Take that cool mi down. Yeah, man, the blend of Cinnamon, man. Good flavor, man. All right, that's beautiful. Yeah, man. Whole family tea, yuh know. All right. I don't want sugar in it. Whole family recipe. Not if yuh want. So. If yuh don't want any sugar, don't put any sugar. But yeah, man, so when yuh come a Jamaica and have to drink bush tea, brother, yuh can't drink coffee and Milo. Porridge again. Yeah, so, there yuh know, so, Rasta man, Rico Blade, run every porridge, yuh know. Him over deh, so I ain't gonna sweeten it up, 'cause I... No, man, go on, chef. Go on, chef. All right, I'll tell yuh sweeten it. Go on, inspire, chef. Yuh know, I watch yuh. All right, now we're going in some nutmeg, yuh know, grate some nutmeg. Good nutmeg grater. Yeah, man, so. Yeah, man. I grate up some nutmeg like this. Old Jamaican country style, yuh know. Yeah, so, see deh? Some nutmeg in deh. So mi a go use some vanilla now. Mi nah no measuring spoon. Mi deh home. So I go in as usual, traditionally. So. Yeah, about 2 tablespoon, 2 teaspoon of vanilla extract. Yeah, man, so we a sweeten up di porridge now, yuh know. No, never mind di noise inna di background, yuh know. We have a yard full of family and what's and dem noisy. So we have to pay attention to di porridge. Yeah, man. Yeah, we're going a little bit of, what yuh call it, a rose and almond. Almond, yuh know. Yeah, man, mi nah go in with too much because, yeah, what now? This thing is very strong, yuh know. Yeah, what is it? Yeah, so it's a little bit, yuh want di rose and almond, because it's very strong. That's the one that go. And it will overpower it. Yuh know what I say? That's the sweet, yuh know. Yeah, man, so mi just blend up all di spice dem together with that. And don't forget now, tip a little bit of salt inna this. Yeah. Porridge, just to give it a little flavor. Don't want mi here getting dem porridge, yuh know, but yuh know, yeah. Yeah, man, it's real good, man. Yeah, man, yeah, man. So what mi a go do? Yuh don't want over sweeten it, yuh know, because nuff people don't like too much sweet, sweet something. So mi just throw it out by yourself still now. Mi just a go. I put some sugar in it. Sweet di porridge, yuh get mi? Oh, Jamaican need a little energy, yuh know? And I tell yuh seh, yo, all di time hot, yuh know. Yeah, man. Hot, man. See, if yuh walk with mi towel wet, I wipe sweat. Jamaica, listen, man. I'm up about 35 already. 30 already. Yeah. And di morning just light. Yeah, so we are going with some condensed milk already. Who remember this condensed milk? The good old Betty. Betty condensed. Yeah, man, what I use, a lot of coconut milk, yuh know? Use some condensed milk in there. This is optional, people, yuh know? Yeah, man. Some people just use the natural sugar and the coconut milk, but I'm just using some condensed milk at the moment. So yeah. So this is how I sweeten it up. So let me finish sweetening it up, and then I'll come back and show them what nice porridge still, Rasta. Yeah, man, yeah, man. Feel nice, man, yuh know. Yuh know, so and all di man dem see that right, then dem can drink it up. Yeah. Yeah, so, yeah, man, yeah. Yeah, man, so people, I eat that, yuh know. Yuh can make a thumb drive work good too. Yeah, yeah. Yeah, man, yuh have good music and good tune on yuh thumb drive. Yeah, yeah, that's it, bro. So, yeah, man. So let me end this video now, and we go get down there and drink the porridge and see what happen. Yeah, man, and sample one real good. But yeah, it's a porridge still. I think I need to drink a porridge. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Stay right there. Stay there. I think I need to drink a porridge. Hold on. May I taste it and make you know what I want. Pretty. Sorry, the porridge have more right now. So, people, don't forget to like, share, and subscribe, yuh know. Yeah? I cook and inspire in the kitchen. Yeah. With Rico Blade inna Jamaica, where we grow up. Yeah, man. So, it can't be good. Be careful, people. Yeah, man. Porridge, yuh know? Yuh know, healthy porridge, coconut and everything like that. This is the Trinity porridge, people. So, hold on there. Carrot, plantain, stir it up, man. Cornmeal, right? Porridge, nice and look at the coconut. Look at the consistent of it. Yeah, man. Dry coconut, right? Wow. I don't know. Boy, I feel my porridge and Jamaica and eat. Yeah, man, you can taste everything. Right, yeah. Sir. Family pot is ready here, sir. And yuh see sugar weh yuh sweeten it. Yeah. Mi nuh know what the sugar taste. Yuh can taste it different kind of sugar. Yeah, man. Dark brown natural sugar from the Jamaican sugar. Islands, yuh know? Yeah, man. Yuh can taste the sunshine, right? Yeah, man, yuh can taste the sunshine, right, Barry? So, people, next time, we have one of our video clip. We never know. Likes and love it, yeah? Right, likes and love it. Yeah, people, a new one. Likes and love it, yeah, man. Share it too. Share it too, yeah. And subscribe. Yeah, man, and subscribe a lot, yeah. Yeah, bless up, bless up. Yeah, man. Bless up.